Ok, nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Ntev ntev heev kawg nkaus li lawm. Kuv cev ris tsho no, cev ris tsho no yog cev ris tsho uas kuv zaj movie hu ua tias Xib Fwb Cawm Seej na. Ces daim movie no twb ua puag thaum xyoo 2016 los lawm, ces ntev ntev los lawm ho tsis tau los xyaum tes taw ua si. Ces lub caij no yog lub caij uas kuj los nyob vaj nyob tsev, ces kuj laj laj nyob yom. Ces lub sij hawm no kuj no los nyob dawb lawm xwb tiag tiag. Ces kuj ho los tshawb tshawb yus tej ris tsho coj los saib los tu tej ris tsho. Kuv ho los tu pom kuv cev khaub ncaws Xib Fwb Cawm Seej no. Cev ris tsho no mas yog cev ris tsho uas kuv xaws coj los ua daim movie uas Xib Fwb Cawm Seej na. Ces kuv ntseeg tias yog nej ib txhia sawv daws twb ho tau pom kuv daim movie Xib Fwb Cawm Seej thaum xyoo 2016 rau 2017 ntawd, ces kuv xav tias tej zaum nej sawv daws yuav paub zaj movie ntawd lawm. Ces hmo no kuj yog lub sij hawm uas zoo thiab kuj yog yav tsaus ntuj nyob rau teb chaws Amelikas no. Ces kuv kuj los muab cev ris tsho no coj los hnav, rov qab muab coj los hnav, coj los hnav kom txuj kom tes taw ua si na. Tej thaum ces laj laj nyob kuj ho los exercise ua si thiab nrhiav ua si kom yus tus kheej no kuj nyob healthy yom. Ces no kuv ho muab coj los hnav, coj los hnav seb, muab coj los hnav ho ntaus me ntsis txuj tes taw me me suaj suaj luv luv na. Txhob xav li cas. Lub nrig hais lus Hmoob li hais tias ntaus nrig tes taw no yom. Ntaus nrig tes taw no na. Tiam sis lub txuj lub tes taw ntawm no lub npe hu ua nrig ntsuj xeeb no na. Nrig ntsuj xeeb no ib lub npe hais tias nrig ntsuj xeeb no no mas nws yog tes taw Hmoob, tseem tseem yog tes taw Hmoob tiag tiag, yeej qhia rau sawv daws paub li ntawd. Puag thaum ub lub sij hawm thaum kuv tseem nyob rau hauv teb chaws Nplog hauv teb chaws Los Tsuas, xyoo 1985 rau 86 ntawd, yuav mus cob rau 87, es kuv muaj ib tug xib fwb nws lub npe hu ua Tswv Yeej Kim, nws tuaj rau tom sab teb chaws Suav tuaj, yog ib tug xib fwb Hmoob. Nws tuaj rau peb sab hauv teb chaws Nplog. Ces lub caij ntawd mas kuv kuj nyob, peb kuj nyob rau sab uas Kham Kawj Lam Xauv, es nyob rau yav toj siab. Tus xib fwb Hmoob no mas nws kuj ho tuaj dua yaj ncig teb chaws ua si, kuj tuaj txog peb zej peb zos, thiab nws kuj ho tuaj nrog peb nyob tau ib nrab xyoo, nyob rau tom liaj tom teb xwb. No lub caij ntawd tus xib fwb no mas nws lub npe hu ua Tswv Yeej Kim, nws kuj ho tau qhia lub puav tes taw me me pub rau kuv thiab. Ces kuv kuj tseem nco txog nws tej tes taw uas nws tau qhia tsawg lub los yog tsawg yam pub rau kuv. Ces kuv thiaj li no tom qab no kuv thiaj li tau los sau zaj movie txog tus xib fwb hu ua Tswv Yeej Kim, sau txog nws me ntsis keeb kwm ntawm nws, kuj tsis yog tias yuav ua tag tag ntawm nws qhov keeb kwm los yog nws qhov dab neeg. Peb sau movie no ces yus yuav muab txua mus li cas los kuj tau na. Tiam sis tus xib fwb no mas nws kuj yog ib tug xib fwb lub caij ntawd mas nws hnub nyoog theej tsam li ntawm 45 xyoos, 45 xyoos rau saud na. Ces lub caij ntawd mas kuv kuj tseem yau yau heev kawg los hnub nyoog tej zaum tseem nyob li ntawm 11 los yog 12 xyoos tej ntawd xwb thiab xwb. Ces tus xib fwb Tswv Yeej Kim no nws kuj yog ib tug xib fwb Hmoob, nws kuj muaj txuj ci tes taw zoo heev. Hais txog ntawm sab txuj ci Hmoob xwb ces nws yeej keej na. Yog hais tias lub caij ntawd yus lam loj loj li tam sim no, yog yus kawm no ces tej zaum yus kuj tsis keej npaum nws los nyaj yuav tau ib nrab ntawm nws tej tes taw thiab txuj ci thiab. Ces nws tsob txuj no yog tsob txuj nws yeej hais qhia rau kuv hais tias yog tsob txuj tes taw Hmoob tiag tiag. Lub npe txuj no hu ua tias ntsuj xeeb no na. Ntsuj xeeb no mas txhais tau li cas? Ntsuj no mas yog yus tus ntsuj plig, yog yus tus ntsuj na. Xeeb no mas yog los mus siv txog lub nrig thiab tes taw thiab rau yus lub cev ntaj ntsug tag nrho. Ces thiaj li qhia hais tias no ntawm tsob txuj no nws siv sab ntsuj plig nrog yus tus kheej tawm plaws rau sab nraum tes taw nrog huab cua ua ke nyob rau yus lub cev ntaj ntsug no, ces thiaj li hu tias ntsuj xeeb no na. Ces ntev ntev lawm ces kuj no rov qab los tshawb pom cev khaub ncaws no ces thiaj nco txog cev khaub ncaws hais tias no xwb fwb cawm seej na. Ces kuj muab coj los hnav, hmo no thiaj muab coj los hnav coj los kom txuj me me luv luv suaj suaj rau peb sawv daws saib me me seb txhob xav li cas. Tiam sis tsob txuj no mas nws ntaus no mas nws tsis ntaus ceev ceev, nws tsis ntaus sib sib zog, nws ntaus maj mam xwb thiab xwb. Lub tes taw no mas nws yeej ntaus qhov phwj tham, pib ntaus lub hauv paus mas nws yeej ntaus pib li no, tiam sis yog yuav muab ntaus mus kom ua li tus Hmoob hais tias kom tau ib kab taj los yog tsawg kab taj mas nws ntev ntev na, nws yeej ntev tsawv thiab. Tiam sis nws muaj ntau ntau qhov position ntawm tsob txuj no uas nws pib thiab nws muaj qhov chaw xaus, ces nws yeej siv tau ntau ntau yam txuj nyob ua ke nyob rau hauv thiab no na. Ces kuv lam ntaus cov qhov chaw, kuv qhov chaw ti ti ces kuv tsuas lam muab ntaus me me no rau peb sawv daws saib me me xwb. Ces qhov tseem ceeb tiag tiag ces kuv yuav los nrog sawv daws tham me ntsis ib lub hom phiaj rau peb sawv daws na. Thov txim ntau na, vau lawm. Nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom kwv tij neej tsa, tsoom Hmoob, tsoom tub tsoom ntxhais, tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob txhua txhua lub teb chaws uas peb sawv daws nyob. Lub caij lub nyoog lub sij hawm no yog lub sij hawm koj thiab kuv peb sawv daws los nyob hauv vaj hauv tsev, kuj tsis muaj dab tsi ua, ces kuj nquag nquag los nyob live thiab ho los tham live hauv Facebook rau peb sawv daws sib ntsib sib pom. Tam sim no kuv yuav los tham txog ib qho ntawm lub laj lim tswv yim rau lub neej yav pem suab rau yav tom ntej rau peb tsoom tub tsoom ntxhais txhua leej txhua tus. Kuv yuav los tham qhov live hauv Facebook no yuav muab xa moo txhua nrho rau peb tsoom kwv tij neej tsa Hmoob txhua txhua xeem txhua pab txhua pawg, los yog tsoom tub tsoom ntxhais txhua txhua pab txhua pawg txhua txhua xeem, nrog rau peb tsoom tub ntxhais hu nkauj, tsoom tub tsoom ntxhais ua yeeb yam kiab los yog hais tias no ntawm sab kev hu nkauj los yog sab kev ua movie. Kuv yuav los tham me ntsis xa lub moo no rau nej txhua leej txhua tus, es sawv daws yog kuv cov fan nyob rau hauv Facebook, nej sawv daws ho pom kuv qhov live no los nej ho muab sib share kom txhua nrho rau nej tej phooj tej ywg, rau peb tsoom tub tsoom ntxhais uas sawv daws txawj siv Facebook, kom sawv daws ho tau hnov thiab ho tau pom hais tias zaum no kuv yuav los muaj lub hom phiaj los yog lub laj lim tswv yim li cas yuav muab coj los qhia rau peb tsoom tub tsoom ntxhais es yuav no txhawb lub koob lub npe rau peb haiv neeg Hmoob tej tub tej ntxhais rau lub neej yav pem suab rau yav tom ntej. Es hais rau nej sawv daws na, tseg tau ntev los no lawm yom, txij li thaum xyoo 2015 los txog lub caij no, lub sij hawm 2015 los txog xyoo 2020 no, ces peb cov movie Hmoob tsis hais tej phau ua tij, los yog no ntawm peb sawv daws los rau kuv ntu los yog peb phau no, peb sawv daws kuj tso movie tseg txij li thaum xyoo 2015 ntawd los txog niaj hnub nim no lawm, es sawv daws kuj tsis ua movie lawm. Ces rau lub sij hawm tam sim no kuj ho muaj tsoom tub tsoom ntxhais sawv daws sib tw ho los qhib YouTube, nyias kuj siv nyias peev xwm, nyias lub laj lwm tswv yim coj los ua movie los kev ua kev hu nkauj coj los tso rau hauv YouTube. Tus muaj laj lwm tswv yim ua tau dab tsi los yeej yog tso hauv YouTube tag nrho. Ces tam sim no kuv yuav los tham qhia rau peb tsoom tub tsoom ntxhais, tsoom kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus na mog. Kuv yuav los qhia lub tswv yim rau nej sawv daws hais tias lub xyoo no yog lub xyoo 2020, yog lub xyoo tsis zoo, yog lub xyoo tus lej khub, tus lej muaj vij muaj npog na, tsis zoo. Ces txhua yam txhua tsav txoj kev tsis zoo cia muab xaus rau lub xyoo 2020 no. Txhua yam phem yam tsis zoo, kev plaub kev ntug, kev sib cav sib ceg los yog txhua yam phem txhua yam tsis zoo cia muab xaus rau lub xyoo 2020 no mus. Tawm plaws rau xyoo 2021, txij 2021 ntawd mus, kuv yuav tham xa lub moo no rau peb tsoom kwv tij neej tsa Hmoob los yog tsoom tub tsoom ntxhais, cov tub ntxhais ua sab yeeb yaj kiab thiab sab hu nkauj, es qhia rau nej sawv daws. Es xa lub moo no mus rau nej sawv daws na. Xyoo 2021 no ntawm kuv tus kheej, kuv yeej npaj lub laj lwm tswv yim, kuv yuav npaj no ntawm kuv tus kheej txoj kev xav, txoj kev txhawb nqa, txoj kev yuav los txhawb peb tsoom tub tsoom ntxhais Hmoob txhua leej txhua tus. Xyoo 2021 no yuav tuaj tom ntej no, kuv yuav npaj, yuav hu, yuav caw tag nrho peb tsoom tub tsoom ntxhais xws li nyob rau sab teb chaws Amelikas no thiab rau cov uas nyob rau sab teb chaws Thaib, teb chaws no Nplog, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Suav, nyob rau Fab Kis, nyob rau Australia, thiab yuav mus rub kom tau peb cov kwv tij Hmoob uas tsawg tsawg nyob rau tom sab Phab Mab teb chaws na. Es kuv yuav npaj lub laj lwm tswv yim hais tias yuav ua li cas kom peb ntawm sab kev ua yeeb yaj kiab, sab kev hu nkauj no los txhawb nqa rau peb tej tub tej ntxhais, peb tej me tub me nyuam Hmoob rau lub neej yav pem suab rau yav tom ntej. Yuav los npaj ib lub chaw, ib lub koom txoos, yuav los npaj ib lub koom txoos. Kuv lub siab xav mas yuav los npaj lub koom txoos nyob rau hauv teb chaws Nplog na, vim hais tias peb sawv daws nyob rau ob peb sab ob peb ceg tag, ces hauv lub teb chaws Nplog yog lub nyob rau hauv plawv na, xws li tias hauv Nplog teb puas yog Thaib teb no na. Tej zaum qhov loj mas yuav poob rau hauv Nplog teb. Kuv yuav caw peb cov tub cov ntxhais nam loob nrov nrov thiab cov tub ntxhais ua phab ej nas ej thiab cov uas no, cov tub los yog cov sponsor uas los yog cov uas lawv kawm tiav txog sab kev ua movie los yog sab yeeb yaj kiab uas lawv txawj mus kawm tau kev thaij movie los yog kev txiav movie thiab yuav caw kom tag nrho peb tsoom tub tsoom ntxhais cov uas nyiam nyiam kev hu nkauj thiab kev ua movie na, nyob rau teb chaws Amelikas no thiab nyob rau Australia, nyob rau Fab Kis, thiab nyob rau Thaib teb, nyob rau Phab Mab teb, hauv Nplog teb, hauv Nyab Laj teb, hauv Suav teb, es yuav caw nej thiab kuv peb sawv daws tuaj mus sib ntsib nyob rau hauv teb chaws Nplog, yuav npaj ib lub koom txoos nyob rau hauv teb chaws Nplog, nej thiab kuv peb sawv daws tuaj sib ntsib, yuav tuaj sib cog ua kev phooj kev ywg, tuaj sib tham txog ntawm sab kev ua movie thiab ntawm sab kev hu nkauj na. Ntawm sab kev ua movie thiab ntawm sab kev hu nkauj. Kuv lub hom phiaj yog vim cas kuv thiaj li xav li no? Kuv pom tau hais tias yog peb yuav tos ib tug neeg tseem ceeb muaj nyiaj los yog tub ntxhais nplua nuj es tseem ceeb es lawv yuav los txhawb nqa peb, yuav muab lub laj lim tswv yim no yuav los rub peb tes, yuav los tsa kom peb sawv es yuav los npaj ib lub koom txoos caw sawv daws tuaj mus sib ntsib sib tham. Qhov no tej zaum nws yuav tsis muaj lawm na. Vim hais tias luag cov tub ntxawj ntxhais ntse, luag yog tub lag tub luam tub muaj nyiaj nplua nuj, ces lawv yog seem uas ntawm lawv txoj kev uas lawv mus rau lawv ib seem thiab lawv rau lawv ib sab. Ces zaum no peb yog cov uas tub ntxhais nyob rau ntawm sab kev ua movie thiab ntawm sab kev ua nkauj. Ces yog li no peb sawv daws yuav tau los sib fim na, yuav tau los sib fim, yuav tau los sib tuav tes, yuav tau tuaj mus sib koom ib lub koom txoos ua ke, tuaj mus sib sab laj sib tham nyob rau hauv teb chaws Nplog. Peb yuav tuaj tham lub hom phiaj ntawm peb, peb yuav tham duaim toom xab phaub los yog peb focus mus rau sab kev ua movie thiab kev ua nkauj xwb. Qhov no yog ib qho zoo rau lub neej yav pem suab na, rau peb tsoom tub tsoom ntxhais. Vim hais tias txij li thaum peb cov movie peb ua ncua los ntev ntev no, kuv kuj pom los yog nej thiab peb sawv daws kuj pom, peb kuj muaj tej tub tej ntxhais, cov loj hlob tiam tshiab tam sim no, tib cov loj siab zoo nraug los zoo nraug, zoo nkauj los zoo nkauj, thiab peb tseem muaj no peb cov niam tsev los yog cov ntxhais los yog cov tub kuj mus kawm tiav kev xaws khaub ncaws. Lawv kuj txawj los design khaub ncaws, xaws khaub ncaws tau zoo nkauj tshaj plaws li lawm thiab. Qhov no yog qhov ib lub hom phiaj rau peb txoj kev uas yuav siv rau yav tom ntej. Ces yog li no peb sawv daws yuav tau npaj ib lub koom txoos, yuav kom hais tias caw tag nrho txhua leej txhua tus tuaj mus sib ntsib tuaj mus sib tham. Qhov no lub siab xav thiab txoj kev ntshaw mas xav kom tuaj kom txhij kom txhua, tiam sis txog lub caij ntawd yog tus ho khoom thiab nws ho npaj tau ho tuaj tau los haj yam zoo, tus ho tuaj tsis tau peb ho tuaj tau tsawg tus los peb kuj yuav npaj sib tham li ntawd mus. Peb yuav los mus npaj sib tham ntawm peb sab kev ua movie kev ua nkauj no los txhawb nqa peb tej tub tej ntxhais rau lub neej yav pem suab rau yav tom ntej. Thiab tsis tag li ntawd, lub hom phiaj peb txoj kev ua movie thiab kev hu nkauj no nws yog ib qho zoo tshaj plaws, tsis yog ib qho phem na mog. Vim li cas peb haiv neeg Hmoob yeej tsis yog tsawg tsawg, peb haiv neeg Hmoob yeej coob coob. Yog yuav muab cais hais tias peb Hmoob ib leeg nyob ib lub teb chaws mas yeej tsawg tsawg, tiam sis muab txhua txhua lub teb chaws uas peb Hmoob nyob coj los mus sib lauj luas ua ke ces peb haiv neeg Hmoob twb muaj txog million tus neeg Hmoob na. Nyob rau Suav teb los coob npaum, Nyab Laj teb los Hmoob coob npaum, twb nyob Nplog teb los kuj coob, nyob Thaib teb los Hmoob kuj coob, nyob Mes Kas teb los Hmoob kuj coob, nyob Australia los Hmoob kuj coob, nyob Fab Kis los Hmoob kuj coob, nyob Canada los Hmoob kuj coob, nyob Phab Mab los kuj muaj Hmoob, yim puas Hmoob kwv tij Hmoob nyob tod los kuj tsis coob coob kuj tsawg tsawg, tiam sis muab xam luag tag nrho peb haiv neeg Hmoob nyob txhua txhua lub teb chaws peb yeej coob tshaj plaws lawm. Yog vim li cas tsim nyog yuav tau npaj ib lub sij hawm, npaj ib lub koom txoos caw sawv daws tuaj sib tham? Peb txoj kev ua movie thiab kev hu nkauj no peb yuav tau los npaj ua rau yav tom ntej na. Peb ua tau ib daim movie, peb ua tau ib daim nkauj na, peb yuav muab coj los mus muag, peb yuav tsis ua li yav tag peb ua lawm. Peb ua yav tag peb ua mas thaum keeb kwm pib lub hauv paus mas yog Hmoob Amelikas yog cov los xub xub pib muab lub laj lim tswv yim, xub xub pib los muab txoj kev txawj kev ntse thiab kev paub txog ntawm sab kev ua movie thiab ntawm sab kev hu nkauj, thiaj li los rub peb Hmoob Nplog, rub peb Hmoob nyob Thaib teb, thiaj li txawj ua movie, thiaj li txawj hu nkauj. Peb sawv daws thiaj li muaj koob muaj npe los txog hnub no. Ces qhov pib hauv paus kuj yog los ntawm teb chaws Amelikas, yog peb cov kwv tij Hmoob Amelikas uas cov niam cov txiv los yog cov kwv cov tij Hmoob Amelikas lawv yog cov xub xub pib los, ces lawv yog cov los mus muab txoj kev paub ntawm sab kev ua movie thiab sab kev hu nkauj no los txhawb nqa los rub peb txhawb peb. Mas yog li no, peb txoj kev ua movie ces peb ua tau tsawg daim nyob hauv Nplog teb Thaib teb qhov twg los yeej yog tuaj xaus tuaj muag rau teb chaws Amelikas nkaus nkaus xwb. Ces peb Hmoob Amelikas los kuj tsis coob coob kuj tsawg tsawg, nyuam qhuav muaj ib ob puas txhiab leej neeg Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas no xwb. Ces peb tsim thiab peb ua tau ib daim movie los yog ib daim nkauj na, ces peb muag rau teb chaws Amelikas no xwb ces peb cov Hmoob tsawg tsawg ces thiaj li los yuav peb cov movie thiab yuav peb cov nkauj. Ces peb Hmoob tsawg tsawg nyob Amelikas teb no yog cov yuav nkaus nkaus xwb ces no peb Hmoob tseem tsawg tsawg ces thiaj li txhawb nqa tsis tau koj thiab kuv peb tej tub tej ntxhais. Txawm yog koj sawv kuv sawv leej twg sawv los no txawm nrov nrov los nrov ib pliag xwb ces twb ploj mus lawm, vim yog peb lub tab laj Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas no nws tseem tsawg tsawg. Ces yog li no, peb cov movie tom peb ua tau tsis zoo los yog vim peb Hmoob no tseem txom nyem tsis tau muaj nyiaj muaj txiaj, thiab peb Hmoob tseem tsis tau muaj tej tub lag tub luam muaj nyiaj los txhawb nqa peb. Ces yog li no peb siv peb peev xwm, peb siv peb nyiaj na, peb siv peb ntiag tug coj los tsim coj los ua ntawm kev ua movie thiab ntawm kev ua nkauj no. Ces peb ua tau ib daim movie no peb siv twb tsis yog siv nyiaj ntau ntau, peb siv nyiaj tsawg tsawg los ua xwb ces peb cov movie nws thiaj li tsis tshua zoo na. Lus Meskas peb ua tau ib daim movie, peb no txawm muaj lub laj lwm tswv yim zoo npaum li cas, peb yeej no xav tau ib lub tswv yim tias yuav ua ib daim movie txog Hmoob keeb kwm, txog Hmoob tej dab neeg los txog tej niam tej txiv lub neej los, los yog peb yuav create ib zaj movie tshiab tshiab na, yuav los sau ib daim movie. Peb yeej xav qhov zoo zoo thiab yeej muaj lub tswv yim zoo tob npaum li cas ntawm daim movie haib npaum li cas los peb ua tsis tau thiab peb pheej ua tsis txog lub ntsiab, peb pheej khawb tsis txog qhov chaw yog vim no peb tsis muaj nyiaj, peb txom txom nyem. Ces peb nyuam qhuav siv nyiaj txog 10,000 20,000 30,000 dollar coj los ua ib daim movie xwb. Ces peb lub siab xav tau los yog peb ua tsis tau vim tsis muaj nyiaj na. Ces peb ua tau daim movie twg los no txawm koj ua kuv ua los daim movie thiaj li tsis zoo npaum li cas. Ces yog peb yuav muab peb cov movie no coj mus piv rau luag li haiv neeg, ces peb yeej poob qab deb heev, peb cov movie yeej tsis quality, yeej tsis muaj qhov no phaj zoo npaum li luag li haiv neeg. Ces yog li no yuav ua li cas peb tsoom tub tsoom ntxhais kwv tij Hmoob? Kuv muab ua ob peb zaug xav tsis txawj tag, xav tag los xav dua thiab. Kuv lub kua muag los, kua muag los no yog kuv tsis yog khuv xim hais tias no yuav kuv tus kheej yuav los xaus li no xwb. Kuv tsis yog tu siab tsis los kua muag hais tias yuav khuv xim kuv tus kheej xwb. Kuv tu siab kuv los kua muag, kuv muaj qhov khuv xim yog nej cov me tub me nyuam tej tub tej ntxhais uas kuv pom hais tias nej yog cov yug dua tiam tshiab, nej yog cov loj hlob tiam tshiab no nej zoo nkauj zoo nraug, nej loj siab npaum ib yam li luag li haiv neeg lawm tiag tiag. Tsim nyog peb haiv neeg Hmoob yuav tau rua lub qhov muag. Tsim nyog peb haiv neeg Hmoob cov tub lag tub luam muaj nyiaj na, yuav tau no txhob khuv xim koj thooj nyiaj. Koj yog tus lub ntuj muab txoj hmoo zoo rau koj, muab tau lub laj lwm tswv yim kev txawj kev ntse rau koj, muab txoj hmoo rau koj, koj txawj khwv koj thiaj li muaj nyiaj, koj thiaj yog ib tug tub ntxhais muaj nyiaj nplua nuj. Yog li no, koj txhob xav txog ntawm koj thooj nyiaj thiab ntawm koj tus kheej xwb, koj yuav tau xav txog peb Hmoob lub neej rau yav tom ntej, lub neej yav pem suab rau peb tej tub tej ntxhais. Peb tej tub tej ntxhais yuav ua li cas thiaj li yuav qhib tau lub qhov rooj rau koj rau kuv peb haiv neeg Hmoob lub koob lub npe, kom peb muaj koob muaj npe nrov tshwm plaws tshab plaws rau luag li haiv neeg, kom thiaj lees paub hais tias peb yog ib haiv neeg Hmoob peb kuj muaj peev xwm thiab. Mas yog li cas qhov tseeb txhua yam sawv daws yeej muaj kev txawj kev ntse, yeej muaj nyiaj muaj txiaj, yeej zoo txhij zoo txhua raws li nyias tus kheej uas sawv daws ua sawv daws muaj los lawm. Tiam sis peb tsis nco qab ram tsis nco qab xav xeev txog hais tias yuav ua li cas yam twg thiaj li yog yam no yuav khaws tau peb Hmoob lub koob lub npe, yam twg thiaj yog yam yuav qhib tau peb Hmoob lub hom phiaj, yuav qhia txoj hau kev zoo rau peb tej me tub me nyuam tej tub tej ntxhais, kom no muaj txoj kev kawm txawj kawm ntse, kom muaj kev tsim txiaj no xyaum nrog luag ua neej muaj koob muaj npe rau yav tom ntej nrog luag li haiv neeg. Xws li qhov thib ib yog ntawm sab kev ua movie na, xws li qhov thib ob yog los ntawm sab kev hu nkauj, qhov thib peb yog los ntawm peb Hmoob tej txuj ci ntawm tej qeej tej raj ncas, peb Hmoob tej kwv txhiaj na. Tej no yog los tau ntawm sab no ntawm peb Hmoob li ntawm no ntiag tug. Mas yog li no yav tom ntej no mas kuv thiaj li xav lawm hais tias tsis muaj leej twg ua los xij peem, tsis tau muaj leej twg xav txog los kuj xij peem, tiam sis kuv ntseeg lawm hais tias yeej muaj ntawm ib feem yeej xav txog, yeej xav tau, tiam sis ua tsis tau yog yeej vim no tsis zoo raws li lub siab xav. Ces zaum no kuv thiaj li yog tus yuav sawv los tham cov lus no muab faj rau peb tsoom kwv tij neej tsa tsoom tub ntxhais hluas Hmoob tsis hais nyob lub teb chaws twg kom sawv daws nrog hnov nrog paub thiab kom peb rov qab muaj kev cia siab rov qab muaj zog dua ib zaug ntxiv thiab yuav rov qab tsa peb cov tub cov ntxhais cov uas sab movie thiab kev ua hu nkauj thiab rau ntawm cov sponsor uas cov tub cov ntxhais nim no lawv mus kawm txawj kawm ntse mus kawm thaij movie mus kawm txiav movie paub txog sound effect txog kev ua movie no zoo npaum li cas lawm. Ces yog li no peb Hmoob tsis hais nyob rau teb chaws Amelikas, nyob Canada, Fab Kis, nyob rau Australia, nyob Thaib teb, nyob Nplog teb, Nyab Laj teb, Suav teb, kuv pom kuv twb los ncig txhua, peb tsoom Hmoob twb muaj cov tub lag tub luam, tub ntxhais muaj nyiaj nplua nuj muaj coob kawg nkaus li lawm. Lawv yog cov uas yog peb sab tes xev sab tes laug, lawv yog tus nyob sab nram qab peb, lawv yog cov uas peb yuav cia siab, lawv yog cov yuav los txhawb peb. Mas yog li no kuv thiaj li pom tau lub tswv yim tias xyoo 2021 tuaj no kuv yuav los npaj kaj dua ib zaug ntxiv, yuav hu thiab yuav caw nej cov tub cov ntxhais txhua leej txhua tus nyob rau ntau lub teb chaws ua li tas kuv twb tuav npe tseg cia, peb yuav tuaj mus sib sab laj sib tham lub koom txoos nyob rau hauv lub teb chaws Nplog. Kuv vam thiab cia siab hais tias tej nom tej tswv tsis hais nyob rau koj lub teb chaws kuv lub teb chaws, peb tham txog peb txoj kev ua movie thiab kev ua nkauj xwb, nyaj tej nom tej tswv lawv yuav qhib lub qhov rooj, lawv yuav tso txoj kev dav pub rau peb tuaj mus sib tham txog sab txoj kev ua yeeb yaj kiab kev hu nkauj kev ua movie no. Peb ua movie thiab ua nkauj no peb yuav tsis tsuam tshuam txog lwm yam, peb yuav los mus ua tsuam tshuam txog txhawb peb tej tub tej ntxhais kom los mus xyaum hu nkauj, xyaum ua movie, xyaum los ua yam zoo na. Qhov no yog ib qho tseem ceeb, nws zoo tshaj qhov tej nom tej tswv tsis kam qhib lub qhov rooj, tsis pub peb, tsis txhawb peb. Ces haj yam yuav cia rau peb tej tub tej ntxhais rau yav tom ntej lawv tsis pom txoj hau kev mus, ces yuav ua rau lawv yuav xyaum txoj kev ua phem, lawv yuav xyaum txoj kev mus ua quas yeeb quas tshuaj, mus ua tej yam tsis zoo, ua tub sab tub nyiag, yuav mus ua laib ua cum. Qhov no yog qhov uas tej nom tej tswv tsis hais nyob koj lub teb chaws, yog tau hnov lawm los yuav tsum tau nkag siab li kuv cov lus kuv hais no. Ces peb txoj kev ua movie no yog ib qho kuv pom tau hais tias tom ntej no yog koj thiab kuv peb txhua leej txhua tus tuaj mus sib ntsib sib tham, peb sawv daws txaus siab hlo rov qab los sib tuav tes, rov qab los tsam koj sawv tsam kuv sawv es tsam tag nrho peb sawv daws sawv rov qab los mus pib dua tshiab, rov qab los ua movie ua nkauj li no, kuv ntseeg hais tias yuav ua rau koj thiab kuv peb cov tub cov ntxhais ua sab movie sab hu nkauj no thiab ntawm sab hais kwv txhiaj sab ntawm tej qeej raj ncas no yuav los xaus rau daim movie rau daim kab xev. Yog li no ntseeg tau lawm hais tias tom ntej no yog peb muaj ib tug tub tug ntxhais yog sawv los nrov koob nrov npe, tej zaum yuav tsis txom nyem, yuav muaj nyiaj tsis nplua nuj npaum li luag lwm haiv neeg los yeej yuav muaj qhov txaus noj txaus haus, peb yuav muaj lub koob lub npe zoo rau yav tom ntej, kuv ntseeg tau li ntawd. Vim hais tias cov movie thiab cov nkauj no yog peb tsim tau ib daim twg los peb yuav tsis muag rau lub teb chaws Amelikas no lawm xwb. Lub hauv paus loj yog hais tias peb yuav coj los mus pib, ces peb yuav los coj los mus pib rau sab, peb yuav los mus ua rau teb chaws Nplog, ua rau Thaib teb, ua Nyab Laj teb, ua Suav teb, ua rau qhov twg los tau. Tiam sis qhov yuav rov qab coj los market ces peb yuav market rau teb chaws Amelikas no, yuav coj los xaim rau cov movie loj, cov hoo nam loj, rau cov tiav dawm loj tag ces peb yuav los mus xaim nyob rau Thaib teb, yuav los xaim nyob rau Nplog teb, xaim rau Suav teb, xaim rau Nyab Laj teb. Ces peb cov movie yuav los mus xaim nyob rau Canada, rau Australia, rau Fab Kis. Ces yog li no thaum peb los mus muab peb cov movie no nkag tau txhua txhua lub teb chaws uas ntawm peb haiv neeg Hmoob nyob, ces thaum no peb mam muab peb cov movie thiab cov nkauj no coj los luam ua DVD muag. Ces peb mam muag txhua nro lub teb chaws uas peb Hmoob nyob tim koj tim kuv tim peb sawv daws. Ces yog li no muab cov nyiaj luaj luas los ua ke, peb cov Hmoob muaj txog million tus neeg na, muaj lab lab tus neeg Hmoob. Ces yog li no ces peb kuj tau nyiaj txog lab lab na. Thaum no ces peb ua tau ib daim movie ces peb yuav tau nyiaj txog lab lab lawm. Vim hais tias luas tag nrho peb neeg Hmoob nyob txhua txhua lub teb chaws, peb muaj txog lab lab tus neeg Hmoob ces peb cov nyiaj peb yuav tau lab lab nyiaj thiab no na. Ces qhov no yog qhov thiaj li yuav los txhawb nqa tau peb tej tub tej ntxhais lub neej yav pem suab na, es thiaj li tsis ua rau koj thiab kuv peb ua tag los qaug qaug zog, es ua tag los thov kom peb sawv daws yuav rov qab ras rov qab sawv tau muaj dag muaj zog ua. Kuv ntseeg tau hais tias qhov no yuav tsum mus tau xwb xwb li. Yog hais tias peb tsoom kwv tij neej tsa Hmoob, peb tsoom niam tsoom txiv, tsoom tub txawj ntxhais ntse, tsoom tub tsoom ntxhais tub lag ntxhais luam muaj nyiaj nplua nuj, cov no yog hais tias thaum peb los mus sib tham tau lub hom phiaj zoo na, ces yog li no peb los mus sau tau ib daim movie twg zoo, ib daim nkauj twg zoo na, ces yog li no peb los plan tau zoo zoo los ua tau zoo zoo, yuav muaj cov tub peb yuav mus thov na, peb yuav mus thov cov sponsor xws li cov tub lag tub luam ntxhais lag ntxhais luam na, luag yog cov neeg muaj nyiaj ces lawv mam li pab lawv tej nyiaj coj los pub rau peb coj mus ua kom tau ib daim movie, ua kom tau ib xuv nkauj los yog ua kom tau ib daim movie zoo zoo na. Ces yog li no ntawm peb ntiag tug yog peb muaj peev xwm peb ho muab peb nyiaj peev xwm ntiag tug los ntxiv thiab, ces ib qho ntxiv ib qho, ib qho ntxiv ib qho, koj ntxiv kuv ntxiv sawv daws ntxiv, ces thaum no peb tau ib pob nyiaj loj loj ib pob nyiaj ntau ntau lawm, ces peb sau tau daim movie zoo zoo na. Ces yog li no tam sim no peb twb muaj cov tub cov ntxhais na, nyob teb chaws Amelikas no los tsis yog hais tias lawv tsis muaj cov tub cov ntxhais kev keej ntawm sab kev thaij movie thiab kev txwv movie na, lawv yeej keej npaum nkaus ib yam li luag lwm haiv neeg lawm thiab na. Ces yog li no tam sim no nej cov tub cov ntxhais nej nyob rau lwm lub teb chaws los nej twb kev keej lawm thiab. Tsis tas li ntawd yog thaum peb muaj nyiaj txaus pob nyiaj loj txaus lawm, peb mus ntiav luag lwm haiv neeg tuaj thaij rau peb txiav rau peb los yeej tau tib yam nkaus li lawm. Ces yog peb maj mam pib li no mus, ces yuav ua rau peb cov movie no nws muaj qhov nab phaj, nws muaj quality zoo. Ces yog li no yuav ua rau maj mam tshwm rau luag lwm haiv neeg, lawv mam pom peb cov movie zoo. Ces thaum no peb muaj tej tub tej ntxhais lawm li nej sawv daws lawm, cov yug dua tshiab nej zoo nkauj zoo nraug loj siab los loj siab lawm. Ces thaum no muab nej mus xeeb daim nrog luag ces nej twb loj siab npaum ib yam li lawv lawm. Ces thaum no lawv lwm haiv neeg lawv muaj ib daim movie zoo, lawv yuav tuaj rub Hmoob mus ua movie ces lawv pom nej ces lawv yuav rub nej mus ua movie nrog luag lwm haiv neeg. Ces thaum no nej yuav muaj koob muaj npe, nej yuav muaj nyiaj muaj txiaj. Ces qhov no thiaj li qhia tau hais tias lub qhov rooj peb yuav qhib li cas. Ces qhov no thiaj hais tias lub hom phiaj no yog 2021, ces yuav rov qab los tsa peb cov tub cov ntxhais cov kev ua movie ntawm sab kev hu nkauj no yuav rov qab sawv dua ib zaug. Cov phaum ua tij ntawm kuv, cov nav loob phaum ua tij ntawm kuv thiab cov pheb ej nrov nrov phaum ua tij ntawm kuv, cov twb laus laus lawm los no peb yuav rov qab rub lawv sawv daws rov qab los mus muab lub laj lim tswv yim, yuav rov qab rub lawv sawv daws rov qab los nrog peb los txhawb peb thiab kom peb cov tub cov ntxhais na kom no muaj txoj hau kev mus na. Ces qhov no yog ib qho hom phiaj zoo, ces kuv no yog Kws Liv, ces kuv no yog ib leeg tij los ib leeg kwv rau nej sawv daws. Ces kuv pom tau lub tswv yim no lawm hais tias peb haiv neeg Hmoob niaj hnub nim no nyob txhua txhua lub teb chaws sawv daws twb txawj siv Facebook, txawj siv YouTube, twb ua rau koj thiab kuv peb sawv daws twb sib pom sib ntsib tau nyob rau Facebook thiab YouTube lawm. Peb kev sib no cev ncauj cev lus los yooj yim lawm. Ces yog li no peb txoj kev lag kev luam, txoj kev yuav los txhawb lub koob lub npe rau peb tej me tub me nyuam txoj kev ua movie kev ua nkauj no nws yuav yooj yim rau peb lawm. Ces yog li no kuv thiaj li yuav tau los mus npaj lub tswv yim hais tias xyoo 2021 kuv yuav los npaj tho txoj hau kev, yuav los npaj ib lub koom txoos nyob rau teb chaws Nplog, yuav caw kom tau peb cov tub cov ntxhais nyob sab tim nej sab tim kuv nyob rau qhov txhia qhov chaw, peb yuav tau tuaj mus sib koom sib tham lub laj lim tswv yim no, tsim tsa kom tau peb sab kev movie kev ua nkauj no kom rov qab sawv kom huaj vam loj hlob rau yav tom ntej. Kuv vam thiab cia siab hais tias peb cov niam cov txiv, nej txawj yug tau zoo tub zoo ntxhais loj siab zoo nkauj zoo nraug lawm, nej yog cov niam cov txiv nej yuav tau pom lub hom phiaj no txhawb nej tej me tub me nyuam na mog. Qhov no yog ib qho tseem ceeb. Ces yog li no peb tej tub ntxhais tub lag tub luam muaj nyiaj nplua nuj los nej yuav tau qhib txoj hau kev yuav rov qab los txhawb peb sawv daws rau peb Hmoob rau yav tom ntej. Qhov no yog ib qho tseem ceeb qhia ncaj ncaj rau nej hais tias peb yog cov tub cov ntxhais ua sab movie kev ua nkauj no, peb muab tau lub hom phiaj, tiam sis tus yuav los qhib tau lub ntsuas phoo qhib tau lub qhov rooj rau peb tej me tub me nyuam rau sab kev mus yim kev ua nkauj no, nws yog los ntawm nej cov tub lag tub luam muaj nyiaj nplua nuj thiab peb cov niam cov txiv, nej yog cov yuav los qhib lub qhov rooj rau peb ntag na. Es qhia rau peb tsoom kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus, es peb tsoom tub tsoom ntxhais hluas na, nyob Nplog teb, Nyab Laj teb, nyob Suav teb, nyob Thaib teb, nyob rau Meskas, Fab Kis, Canada, Australia, nyob rau Phab Mab, rau lwm lub teb chaws, zaum no peb yuav rov qab sawv, xyoo 2021 no yuav rov qab los npaj cov movie no, peb yuav rov qab los npaj kev ua nkauj, hu nkauj, kev ua movie no rov qab los tsim txaj kom peb cov tub cov ntxhais sawv daws kom rov qab muaj sia muaj zog, es sawv tsees yuav rov qab los npaj rau xyoo 2021, es kom peb tej tub tej ntxhais sawv daws kom muaj lub hom phiaj ua ntu zus tuav Hmoob lub koob lub npe, Hmoob txuj Hmoob ci rau yav tom ntej, kom sib tw tau nrog luag lwm haiv neeg. Qhov no thiaj yog qhov qhia rau neeg ntiaj teb, rau lwm haiv neeg hais tias peb haiv neeg Hmoob yog ib haiv neeg kuj muaj peev xwm, peb haiv neeg Hmoob kuj yog ib haiv neeg kuj tsim txiaj thiab, es kom lawv pom peb haiv neeg Hmoob thiaj muaj nuj nqis nawb mog. Ces kuv yog Kws Lis, ces kuv los faj cov lus no, xa lub moo no txhua nrho peb haiv neeg Hmoob nyob txhua txhua lub teb chaws, es kom nej sawv daws pom kuv qhov live qhov video no lawm, muab share kom tag nrho txhua leej txhua tus, kom sawv daws hnov sawv daws pom, es kom sawv daws muaj kev cia siab na. Lub xyoo 2020 no yog lub xyoo tsis zoo, peb sawv daws yuav tso txhua yam phem yam tsis zoo tso nrog rau lub xyoo 2020 no mus, tawm plaws xyoo 2021 tuaj, peb sawv daws yuav pib txhua yam tshiab. Peb Hmoob sawv daws tej tub tej ntxhais yuav tsim txiaj, yuav muaj kev txawj kev ntse, yuav muaj nyiaj muaj kub, yuav nplua nuj, yuav muaj huaj vam, tsuas muaj yeej rau txoj kev sib tw muaj ntawm lub koob lub npe rau xyoo 2021 tom ntej no mus. Kuv yog Kws Lis faj cov lus no txhawb koob txhawb hmoov pub rau koj rau kuv peb sawv daws txhua leej txhua tus kom muaj kev cia siab, siab puv npo luag ntxhi. Ua tsaug ntau na.